Bonjour, bienvenue dans notre étude biblique. Herzlich willkommen zu einem weiteren Studium. Aujourd'hui, nous allons parler du sanctuaire, l'évangile selon le sanctuaire. Heute wollen wir reden das Evangelium im Heiligtum. Nous avons déjà fait d'autres études en expliquant que le sanctuaire, c'est le GPS de Dieu. Aber wir haben jetzt schon verschiedene Bibelstudien gemacht über das Heiligtum und wir haben gesehen, was das ein Navigationsgerät von Gott ist. Plusieurs personnes Verschiedene Personen pensent que l'évangile, c'est le Nouveau Testament. die meisten Leute denken, das Evangelium ist erst im Neuen Testament gekommen. Mais l'évangile Aber das est dans Evangelium toute la Bible. ist in der ganzen Bibel. L'expression de Jean dans Apocalypse chapitre 14, Eben das, was Johannes sagt in der Offenbarung, il parle de l'évangile éternel. redet ja vom ewigen Evangelium. Et lorsque nous partons dans le livre d'Hébreux, Und wenn wir ins Buch der Hebräer gehen, chapitre 4, Kapitel 4, le verset 1 à 2, Vers 1 und 2, l'auteur du livre d'Hébreux, eben der Verfasser von dem Buch, il dit sagt, que cette bonne nouvelle eben die gute Botschaft, nous a été annoncée aussi bien qu'à eux, parlant d'Israël. hat zu der sagen, dass die frohe Botschaft ist in uns verkündigt gekommen, aber auch in ihnen, und das soll heissen Israel. Donc Israël a reçu Also Israel hat das Evangelium auch schon bekommen. aussi l'évangile. Et c'est pourquoi il dit, elle n'a pas trouvé la foi chez eux. Wegen dem heisst ja, es hat nicht Glauben gefunden bei ihnen. Donc il y a ceux qui ont reçu, Es hat ja die gehabt, die haben es il y a bekommen, ceux qui n'ont pas reçu. und die haben es nicht bekommen. Donc l'évangile existe depuis, et ce n'est pas un point du Nouveau Testament seulement. Eben, und das Evangelium gibt es eigentlich seit am Anfang. Und das ist nicht etwas Neues vom Neuen Testament. Dans Genèse chapitre 3, In 1. Moses, Kapitel 3, après le péché de l'homme et la femme, nach dem Sündenfall der Menschheit, Dieu dit, je mettrai inimitié entre toi et la femme, sagt Gott, ich werde Feindschaft setzen zwischen dir und dem Weib, entre ta postérité zwischen deinen Nachkommen et sa und postérité. ihren Nachkommen. Celle-ci t'écrasera la tête Und sie wird dir den Kopf et zertreten tu lui blesseras le talon. und du wirst ihn ins Ferse stechen. Mais nous voyons que Aber wir sehen hier, la parole que Dieu prononce, das Wort, das Gott hier sagt, qu'il nous donnera la haine contre le mal. wo gibt uns die Feindschaft gegen die Sünde. Il y a une haine entre la femme Es hat in dem Fall eine Herrschaft von der Frau et le serpent qui est Satan. und von der Schlange, wo Satan ist. Entre la postérité de la femme Zwischen den Nachkommen von der Frau et la postérité de Satan. und den Nachkommen von Satan. Dieu en principe annonce Gott tut hier voraussagen, que la postérité de la femme dass die Nachkommen von der Frau va écraser la tête de Satan. wird den Kopf vom Satan zertreten. Mais cette postérité sera blessée. Aber die Nachkommen werden verletzt werden. Nous savons Wir wissen, que la femme dass die Frau, symbolise la Bible, la femme, l'Église. die Frau die Kirche repräsentiert. Et l'histoire de la Bible Und die Geschichte von der Bibel est toujours l'histoire de deux prospérités en conflit. ist immer eine Geschichte von zwei Mächten, die sich bekämpfen. Les fils du malin Immer hat es die Söhne vom Bösen et ceux qui font la volonté de Dieu. und die machen den Willen Gottes. Par exemple, dans 1 Jean 3, verset 12, Eben zum Beispiel in 1. Johannes 3, 12. on nous dit, ne ressemblez pas à Caïn qui était du malin. Dort heisst, dass man nicht der gleiche wie im Kain, der wo ist der Sohn vom Bösen, Par les œuvres de Caïn, weil durch die Werke vom Kain il montrait qu'il est la postérité de Satan. durch seine Werke hat er gezeigt, dass er ist ein Nachkommen von Satan. Dans Jean 8, In Johannes 8, 44, 44 Jésus dit, sagt Jesus, votre père est le diable. euer Vater ist der Teufel, Il parle Satan. aux pharisiens. Und dort redet er zu den Pharisäern. Est-ce que c'est le diable qui les a couchés? Ist es der Teufel, der sie hat geboren? Non, Nein. c'est à cause de leurs œuvres. Aber es ist wegen ihren Werk. Dans la parabole de l'ivraie et le blé, Und im Gleichnis vom Weizen und Unkraut, Jésus dit, l'ivraie, ce sont les fils du malin. eben sagt er, dass Unkraut sind die Söhne vom Bösen. Donc, nous voyons, Aber wir sehen, depuis ce moment, seit dem Moment, à cause du péché, wegen der Sünde, le conflit cosmique hat es einen kosmischen Konflikt entre le bien et le mal. zwischen dem Guten und dem Bösen. Dans Genèse 4, In 1. Mose 4 on a la descendance de Caïn, ceux qui ont commencé à faire le mal.
sehen wir hier die Nachkommen von Kain und die haben das Böse machen. Dans Genèse 5, In 1. Mose 5, après la mort d'Abel, nach dem Tod von Abel, Dieu a suscité Seth, hat Gott den Seth berufen. qui était la descendance qui voulait faire la volonté de Dieu. Und das ist nachher die Nachkommenschaft, die macht den Willen Gottes. Et dans Genèse 6, Und in 1. Mose 6, avant Noé, vor Noah, Satan a voulu qu'il hat der Teufel wollen, y ait un mélange, dass es ein Gemisch gibt. afin que le mal puisse continuer dans le monde. Dass das Böse kann weiterfahren auf der Erde. C'est pourquoi Dieu a toujours refusé l'union entre ceux qui font le mal et ceux qui font le bien. Wegen dem hat Gott nie wollen, dass es eine Einheit gibt zwischen dem Bösen und dem Guten. Parce que ça devient un piège pour les enfants de Dieu. Weil nachher wird es ein Fallen für die Kinder Gottes. Donc, par Genèse 3, verset 15, Eben in 1. Mose 3,15, Dieu dit qu'il y a une personne qui va venir par la femme. dort heisst, dass wird eine Person kommen von dieser Frau. Et cette personne qui viendra par la femme, Und die Person, die von dieser Frau kommt, c'est lui qui va écraser la tête und die du Person serpent. wird den Kopf von der Schlange Mais il zertreten. sera blessé. Aber er wird verletzt werden. C'est pourquoi le sanctuaire Wegen dem das Heiligtum a besoin de deux choses principales. braucht es zwei fundamentale Sachen. Plusieurs chrétiens disent Jésus est l'agneau de Dieu. Viele Christen sagen, Gott, Jesus ist das Lamm Gottes. Oui, il est l'agneau de Dieu. Es ist wahr. Il doit venir mourir pour nous. Er hätte ja müssen sterben für Et vous uns. savez qu'on n'a pas seulement besoin de l'agneau, Aber wissen die, was wir nicht nur das Lamm haben nötig? nous avons besoin d'un grand prêtre Wir haben noch nötig einen Hohepriester, qui va maintenant prendre ce sang der das Blut jetzt wird nehmen pour aller dans le sanctuaire avec. und mit dem geht ins Heiligtum. C'est pourquoi Jésus était l'agneau de Dieu, Wegen dem Jesus ist das Lamm Gottes gewesen, mais il est aussi notre sacrificateur. aber er parfait. ist auch unser Hohepriester. Et c'est par lui maintenant Und es ist jetzt durch ihn, que nous pouvons avoir accès à Dieu. dass wir jetzt zu Gott kommen. Sur la terre, il est venu comme l'agneau de Dieu. Auf der Erde ist er gekommen als Lamm Gottes. Le livre d'Hébreux nous dit qu'il est entré dans le ciel en tant que sacrificateur. Und das Buch von der Hebräer sagt uns, dass er ist jetzt aufgefahren im Himmel als Hohepriester ins Heiligtum. Non plus avec le sang des animaux, Aber nicht mit Blut von Tieren, mais avec son propre sang. aber mit seinem eigenen Blut. Et quand vous regardez le sanctuaire, Und wenn ihr jetzt das Heiligtum anschaut, on avait expliqué qu'il y avait des phases que nous devons faire pour arriver à Dieu, que Dieu doit nous conduire. eben, wir haben ja gesehen, dass es verschiedene Etappen gibt, wo Gott verlangt, dass wir zu ihm kommen. Lorsque je viens à Dieu, Also wenn ich jetzt zu Gott komme, à la porte du sanctuaire, an die Tür, Dieu il me montre ce qu'il va faire dans ma vie pour que je devienne. aber und Gott zeigt uns dort, was er wird machen in meinem Leben, dass wir zu ihm kommen können. Les couleurs que vous voyez à la porte du sanctuaire, Eben die Farben, die ihr seht, le bleu, das Blau. c'était l'obéissance à la loi de Dieu. Blau symbolisiert den Gehorsam an das Gesetz Gottes. Et c'est ce que Dieu fera dans la vie du croyant qui vient à la porte. Und das wird Gott erfüllen im Leben vom Menschen, der an die Tür kommt. Il n'obéira pas à la loi de lui-même, Er wird nicht gehorsam sein am Gesetz von sich aus, mais ce sera par Dieu. aber durch Gott. Donc c'est un don, l'obéissance. Eben, der Gehorsam ist eine Gabe. La deuxième couleur Die zweite Farbe était le rouge, ist rot. qui est le sacrifice de Jésus, Symbolisiert das Opfer von Jesus. qui est aussi un don gratuit. Wo ist auch eine Gabe, die gratis ist. L'homme ne mérite pas. Weil der Mensch verdient das nicht. C'est encore la même manière que la loi est un don, Die gleiche Art wie das Gesetz ist eine Gabe gewesen, c'est la même manière que le salut est un don. auf die gleiche Art ist die Lösung eine Gabe. Ensuite, on avait le pourpre. Und nachher haben wir Purpur. Le pourpre symbolise la couleur de la royauté. Und die Farbe symbolisiert die Königlichkeit. Apocalypse chapitre 5, verset 10. Offenbarung 15 Et Apocalypse chapitre 1, verset 6. und Offenbarung 1,6 nous dit qu'il a Ça- fait de nous des rois et un royaume de sacrificateurs. sagt, dass wir sind das Volk von Königen und Hohenpriester. Donc, nous, la royauté est aussi une chose que Dieu a promise pour nous. Eben die Königlichkeit ist auch etwas, was Gott uns versprochen Nous hat. serons des rois et des reines, Wir werden König und et Königinnen Jésus est sein. le roi de tous les rois. Und Jesus wird der König aller Könige sein. Et on avait le fin lin, Und wir hatten das Leinen, qui weisse était la Leinen, justice. wo ist die Gerechtigkeit. Ça, c'est la justice de Dieu, pas la justice de l'homme. Das ist die Gerechtigkeit von Gott, nicht die vom Menschen. Par ces 4 points, Durch die 4 Punkte à la porte du sanctuaire, an der Tür von dem Heiligen, Dieu t'annonce ce qu'il va faire dans ta vie à la fin. tut Gott dir voraussagen, was
er im Leben des Menschen wird machen. Et Jésus est la porte. Und Jesus ist die Tür. Celui qui dit qu'il passe par Jésus Und der sagt, er geht durch Jesus, doit savoir muss wissen, que Dieu va faire de lui un royaume de sacrificateurs. muss wissen, dass Gott nachher mit ihm macht, aus ihm macht einen Hohepriester. Que Dieu va lui donner son salut gratuit. Dass Gott ihm wird sein Heil gratis geben. Que Dieu va lui donner sa justice. Gott wird ihm seine Gerechtigkeit geben. Et Dieu va lui donner l'obéissance de la loi. Und Gott wird ihm den Gehorsam geben für das À la Gesetz. porte du sanctuaire. Und das am Eingang. An Alors, der Tür. lorsque je passe par Jésus qui est la porte, Und wenn ich also durch Jesus gehe, wo die Tür ist, j'ai la première étape où je commence mon voyage. und nachher ist die erste Etappe, wo mein Weg anfängt, Je passe par l'autel des sacrifices. komme ich zum Brandopferaltar. Je viens avec l'agneau sans défaut. Komme ich mit dem Lamm ohne Fehler. Je le crucifie. On le tue. Mit ohne Töten. Il meurt à ma place. Es stirbt an meinem Platz. Donc j'accepte Jésus. Jésus est mort à ma place. Und ich nehme das an und Jesus ist tot an meiner Stelle. Et après, Und nachher je passe par la cuve des reins, komme ich zum Waschbecken, qui est le baptême. wo die Taufe symbolisiert. Et on sait Und wir wissen, que seuls ceux qui passaient par la cuve des reins étaient des sacrificateurs. und nur die durch die Taufe sind gegangen, haben Anrecht gehabt, ins Heilige zu gehen. À ce moment, An dem Moment, après mon baptême, nach meiner Taufe, mon identité a changé. meine Identität wechseln. Parce que seuls les sacrificateurs pouvaient entrer dans le reste du parcours. Weil nur die Hohepriester haben dürfen nachher in das Heilige hineingehen. Dieu me considère maintenant Und Gott schaut mich jetzt an comme sacrificateur. als Hohepriester. Et je peux maintenant continuer le parcours. Und ich kann jetzt den Weg weiterverfolgen. Parce que le but de Dieu, Weil das Ziel von Gott c'est de me ramener au point où il a déclaré à la porte du sanctuaire. ist, dass er mich bringt an den Punkt, wo er hat, am Anfang vom Heiligtum versprochen. Et on a le premier parcours, Aber wir haben hier den ersten Weg, ensuite on a le deuxième parcours nachher hat es den zweiten Weg, qui se trouve dans le lieu saint. wo sich befindet im Heiligen. Dans le lieu saint, Und im Heiligen on avait la table de pain de proposition hat es den Schaubrottisch gehabt, qui symbolise la parole de Dieu. wo das Wort Gottes symbolisiert. On avait le chandelier Wir hatten den Leuchter, qui symbolise témoigner, briller pour Jésus. der soll sagen, man muss für Gott zeugen und leuchten für Gott. Vous êtes la lumière du monde. Jesus sagt, ihr seid das Licht Gottes, das Licht von dieser Welt. Ensuite, on avait l'autel des parfums Nachher hat es den Räucheraltar, qui était là où qui symbolise les prières. der symbolisiert Gebet. Celui qui est né de nouveau par le baptême Der ist neugeboren durch die Taufe, et qui ressuscite avec Jésus-Christ comme sacrificateur, der nachher aufersteht als Hohepriester mit Jesus. il doit manger la parole de Dieu tous les jours. Er muss täglich das lebendige Brot, das Wort Gottes essen. Il doit prier tous les jours. Er muss täglich beten. Il doit briller pour Jésus tous les jours. Er muss leuchten für Jesus täglich. Et c'est pourquoi on a ces deux premières phases. Wegen dem die ersten zwei Phasen hier. Mais on a une troisième phase Nachher gibt es aber noch eine dritte, qui est dans le lieu très saint. die am Allerheiligsten ist. Et dans le lieu très saint, Und im Allerheiligsten, Dieu veut m'amener à la perfection, Gott will mich zu der Perfektion bringen. selon Jésus. Durch Jesus. Ce n'est pas moi qui le fais. Es ist nicht ich, was mache. Remarquez bien, Schaut jetzt, könnt gut la aufpassen. première étape, Die erste Etappe, j'accepte l'agneau. tue ich das Lamm an. On appelle ça la justification par la foi. Dem sagt man Gerechtigkeit durch Glauben. Dieu me sauve des conséquences du péché. Gott tut mich retten von der Konsequenz der Sünde. Dans le lieu saint, Im Heiligen sanctification, ist die Heiligung, où Dieu me sauve de l'influence du péché. wo mich Gott vom Beeinfluss von der Sünde retten. Dans le lieu très saint, Im Allerheiligsten Dieu me sauve de la présence du péché dans ma vie. tut mich Gott reinigen von der Gegenwart von der Sünde in meinem Leben. C'est à ce moment que je peux voir Dieu face à face. Und ab dem Moment kann man Gott von Angesicht sehen. C'est à ce moment que je peux apprécier la présence de Dieu. Und erst dann kann ich die Gegenwart Gottes geniessen. Mais Jésus aussi fait le même parcours Aber Jesus hat den gleichen Weg gemacht. pour nous montrer ce qu'il est en train de faire actuellement. Um uns zu zeigen, was er aktuell macht. Vous savez que quand Jésus est crucifié et ressuscité, Wisst ihr, wo Jesus ist gestorben und auferstanden, il est allé dans le lieu saint d'abord ist er zuerst ins Heilige gegangen, pour intercéder. Mitteldienst zu machen. Comment expliquer que nous continuons à pécher aujourd'hui? Wie können wir denn sonst erklären, dass wir heute noch sündigen? Il y a quelque chose que Jésus est en train de faire pour mettre fin au péché.
Also muss Jesus jetzt etwas machen, um die Sünde zu beenden. C'est pourquoi le sacrificateur devait partir dans le lieu très saint. Wegen dem müssen der Hohepriester ins Allerheiligste gehen. Et quand il partait dans le lieu très saint, Und wenn er in das Allerheiligste ist gegangen, on appelait ça le Yom Kippour. das ist der Tag, der Yom Kippur gsi, C'est pourquoi Tag vous der voyez, Versöhnung. c'est pourquoi vous voyez dans la Wegen Bible, seht ihr in der Bibel, il y avait dans le lieu saint, hat es im Heiligen, on entrait tous les jours pour la confession du péché. ist mir täglich hineingegangen, um die Sünde zu bekennen. Mais dans le lieu très saint, Aber ins Allerheiligste le sacrificateur entrait une fois l'année ist der Hohepriester einmal im Jahr hineingegangen, pour purifier le sanctuaire. um das Heiligtum zu reinigen. Donc actuellement, Also jetzt aktuell, quand on étudie la Bible, wenn man die Bibel studiert, on sait que Jésus est à la dernière phase de son ministère. wissen wir, dass Jesus ist im letzten Teil von seiner Mission. Tous les signes prophétiques nous montrent qu'il n'est pas loin de venir. Alle Zeichen von der Prophetie zeigen uns, dass er nicht weit entfernt ist zum Kommen. Donc quand le sacrificateur est dans le lieu très saint, Also wenn jetzt der Hohepriester ist in dem Allerheiligsten, nous devons savoir müssen wir wissen, qu'il est en train de vouloir nous purifier de tous les péchés. dass er will uns jetzt reinigen von aller Sünde. Parce que seuls ceux qui ont les péchés confessés dans le sanctuaire Weil nur die haben ihre Sünde bekennt im Heiligtum, seront purifiés. werden gereinigt werden. Et dans l'Ancien Testament, Und im Alten Testament, quand le sacrificateur sortait de là, wenn der Hohepriester ist dort rausgegangen, ceux qui n'ont pas confessé le péché die haben ihre Sünde nicht bekennt, sont mis hors du camp. sind ausgestoßen worden. Et nous devons Und wir müssen confesser nos péchés unsere Sünde bekennen et laisser Jésus nous purifier. und Jesus uns reinigen. Voici les étapes pour éliminer le péché dans la Bible. Das sind eben die verschiedenen Schritte, um die Sünde auszustoßen. Le pécheur, quand il venait, Eben der Sünder, wenn er ist gekommen, il apporte l'agneau hat er das Lamm gebrungen. et on tue l'agneau, Und man hat das Tier getötet, on prend son sang man hat sein Blut genommen. et le prêtre maintenant Und der Priester jetzt prend le sang. nimmt das Blut. Donc on a besoin d'un prêtre, Jésus, Also man hat ja einen Priester nötig, das ist Jesus, qui prend nos péchés, der unsere Sünde nimmt il met dans le sanctuaire. und in das Heiligtum tut. C'est ce qu'on appelle le service quotidien. Und das war der tägliche Dienst gewesen. Donc tous les péchés qui entrent. Und all die Sünden, die sind reingekommen, Ensuite, und nachher, le jour de la purification du sanctuaire, dem Tag, dem Yom Kippur, on devait maintenant choisir 2 boucs. haben wir müssen 2 Böcke wählen. On prenait un bouc Wir haben einen genommen, qui symbolise Jésus, der Jesus on symbolisiert. le tuait, Wir haben ihn getötet, on prenait son sang, wir haben sein Blut on genommen, purifiait le sanctuaire avec. wir haben das Heiligtum mit dem gereinigt. Et le grand prêtre maintenant, toute la saleté qui était dans le sanctuaire, Und nachher der Hohepriester, all die Sünden, die sind da on le waren, mettait sur le bouc émissaire haben wir auf einen Sündenbock getan. qu'on chassait loin, loin. Und dann haben wir den vorgeschickt in die Wüste. Donc nous voyons Und wir sehen hier, que depuis l'Ancien Testament, dass seit vom Alten Testament Dieu avait déjà montré l'évangile. hat Gott schon das Evangelium gezeigt. Et pour illustrer pour nous, Und jetzt, was wir das einfach afin verstehen, de terminer avec, wenn wir jetzt fertig machen. dans chaque maison, In jedem Haus vous avez une poubelle dans la maison. hat es ja einen Köderkübel. Et dans cette poubelle, Und in diesem Köder, quand vous avez les ordures, wenn ihr den Köder rein vous tut, mettez à Abfall, l'intérieur. tun ihr immer in den Sack rein. Vous prenez, vous mettez à l'intérieur. Alles, was ihr täglich habt, tun ihr dort reinrühren. Mais il y a un jour Und einen Tag, que quand les ordures sont accumulées, wenn der Sack voll ist, on le prend, nimmt man den Sack, on emballe le sac, wir tun ihn zubinden. et qu'est-ce qu'on fait? Und was macht man mit On dem? va mettre dehors. Wir gehen ihn raus tun. Et quand on prend ces ordures, Und wenn man nachher den Köder nimmt, on le jette très loin. dann tun wir ja weit weg tun. C'est exactement comme ça. Und eben, einfaches Beispiel, aber so ist es. La confession de nos péchés tous les jours, Wenn wir unsere Sünde bekennen täglich, c'était ce que Dieu faisait pour nous montrer, c'est la poubelle, je mets la poubelle tous les jours. eben, und so sagt Jesus, du jetzt täglich unsere Sünde in die Mais Köder la tun. purification du sanctuaire, Aber die Reinigung vom c'est qu'on Heiligtum, nettoie tout, wenn wir dort alles putzen, on jette la poubelle dehors. dann tun wir den Köder rausrühren. Et c'est ce que Jésus est en train de faire actuellement. Und das macht Jesus aktuell, Pour nous purifier de tout uns von allem zu et reinigen mettre tout le mal. und alles Ja. Böse weg rauszutun. C'est pourquoi nous devons rester accrochés à lui Wegen dem müssen wir festhalten an Jesus et le laisser nous transformer. und uns verändern. Afin que ce qu'il a déclaré à la porte du sanctuaire Also das, was er hat gesagt an der Tür vom soit Heiligtum, réel pour nous. dass es real wird für uns. Dieu ne force personne, Gott will niemand zwingen. mais tous ceux qui diront à Dieu,
Aber all die sagen, hey Gott, viens faire ce que je ne peux pas faire pour moi-même. mach du, was ich nicht machen kann für mich. Transforme-moi comme tu as promis. Du mich verändern, wie hast du es versprochen. Philippiens 1, verset 6 nous dit, 1. Philipper 1 sagt uns, celui qui a commencé cette œuvre en vous der hat das Werk in euch angefangen, va l'achever. wird es auch beenden. Dieu ne fait rien à moitié. Gott macht nichts halbwegs. Il termine toujours ce qu'il a commencé. Er wird immer zu Ende bringen, was er hat angefangen. Si tous les jours, Wenn Alltag, nous nous laissons entre ses mains, wenn wir uns in seine Hände geben, il fera de nous macht er aus uns ce que nous sommes incapables de faire de nous-mêmes. macht er aus uns das, was wir nicht imstande sind zu Et machen. le sanctuaire Und das Heiligtum nous montre toutes les étapes où Dieu transforme notre vie. zeigt uns all die Etappen, wo Gott uns will verändern. Et pour que nous ressemblons à Jésus-Christ. Dass wir in Jesus gleichen können. Que Dieu vous bénisse. Möge Gott euch segnen.